Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Tawal-tawalah yang viewernya kagak nambah-nambah, subscribernya tapi nambah. Hei, yang adsense-nya juga kagak cair-cair, udah nungguin ini, kita udah berharap. Jadi malam ini kita mau coba berenang dan ngobrol-ngobrol bareng YouTuber terkenal. Kira-kira siapa YouTuber yang terkenal? Yo, siapa yo? Hah? Di corona. Sule. Sule trending. Andre. Terkenal. Taulani. Tapi dia kan artis, bukan YouTuber. YouTuber. Oh. Ujang Bustomi juga sama, YouTuber juga, viral juga dia. Siapa ya? Siapa yo? Yang main-main air terus jadi mermaid, main squishy. Anjir, gua tahu itu. Nasi Daria. Ah. Bukan Nasi Daria, tapi Ria Ricis. Ada yang kenal Ria Ricis? Kenal banget. Asli. Agak nyampe-nyampe, Bang. Nah, jadi kali ini nanti saya mau ngobrol-ngobrol sama Ria Ricis. Mudah-mudahan sih dia bisa datang ke sini ya. Mudah-mudahan. Kalaupun emang bisa ya alhamdulillah, kita mau ngobrol-ngobrol bareng sama dia. Selebihnya juga kita mau bacain pertanyaan, apa sih gimana ya? Mau Question, jawabin. Question. Iya, question. Ya kan ya? Dari teman-teman yang tadi udah nanya di snapgram saya tadi ya. Tapi nggak semuanya, nggak saya bacain semuanya. Karena kalau itu nanti durasinya panjang. Sampai siang. Ngeditnya males. Soalnya kan ngeditnya masih pakai handphone ya kamu ya? Iya. Beda. Inilah kru Tawalah kayak gitu. Orang nggak digaji soalnya jadi males-malesan. Apalagi megang kamera nih. Karena ada perlu aja, kalau nggak ada perlu nggak kemari dia. Tapi gitu-gitu dia bisa nyervis laptop. Ya, jadi saya coba menghubungi Ria Ricis dulu ya. Mudah-mudahan dia mau datang sini, mau diangkat. Yo, rusak yo, jadi gituin yo. Kagak. Badan lu kan, ya Allah, water pick. Kok air asin ya? Lu keringet lu itu berarti. Ini Rio nih. Ria Ricis nomornya yang mana ya? 3475. Aduh, begini nih kalau nggak punya manajemen, kita harus ngubungin sendiri, pakai pulsa kita sendiri. Kalau ada manajemen kan enak, manajemen ngubungin. Iya bang, manajemen. Oke, nomor yang ini kayaknya. Halo, assalamualaikum. Korea. Jadi kemari kagak? Nah ini Poria mana? Oh bininya ini ya, Bang Fuad yang tukang sound ya? Salah. Maaf, ya, maaf. Enggak bang, enggak. Iya bang, maaf bang. Salah jawab. Salah saya, salah. Ya bang, enggak, saya bukan mau nelpon bininya, bukan. Maaf, salah saya, salah. Ya udah, yuk. Ya, maafin bang ya. Yuk, waalaikumsalam. Ah, bukan yang ini nomornya. Gimana sih lu? Ada itu di set. Salah nelpon gue. Salah Poria bininya Bang Fuad yang tukang sound. Lu kena prank berarti. Nah, ini nih kayaknya nih Ria Ricis YouTuber. Halo, assalamualaikum. Salam. Ini gimana Poria? Kita udah siapin nih tuh bunga-bunganya, kolamnya. Katanya mau mampir ke channel saya. Ya, masa nggak disimpan emang nomor saya? Pakai Tawalah. Belum bubar. Yang bubar makan grupnya. Instagram sama YouTube-nya mah belum. Iya. Maleman. Ya, gimana saya udah pada meriang begini dan nunggu-nungguin kirain jadi dateng. Hah. Jadi ya. Salam tuh semuanya. Ya, waalaikumsalam. Ya. Bener bang itu bang? Bohong lah, mana mau dia Ricis gue telepon lagi, gue punya nomornya, lu gimana sih? Kira bener. Gue udah nungguin. Lu nya bego, masa iya gue nelpon dia Ricis beneran? Ayo gue disuruh kemari, gue kira bener kalau sama dia Ricis. Ya kan dia Ricis. Empok itu aja nggak mau. Empok, hah? Empok Wanti yang Depok ya? Bukan, yang di situ, yang Bekasi. Kameramen gue udah ngantuk banget ini. Oke, karena Po Ria Ricisnya nggak jadi datang, kita juga kebetulan udah pada berendam gini. Berarti bener dah, kita bacain aja. Bacain dah. Bacain daripada enggak bang, daripada ngomongin orang dan kita bacain. Gue sih nggak pernah ngomongin orang. Soalnya depan orangnya. Oh, iya juga. Kalau ngomongin orang kan di belakangnya. Kalau gue di depan yang nggak ngomong itu mah ngatain namanya. Bener nggak ya? Ah, gendut. Dul, koper lu ketinggalan. Ya. Ah, kenapa bang? Iya, GT Man, gaya lu. Namanya mau keluar negeri. Mesti yang nomor satu. GT Man. Nomor satu sih nomor satu. Gua dong atuh. Nih, GT Man. Nomor satu di Indonesia. GT Man, cantik itu. GT Man, nomor satu di Indonesia. Di skip ya, orang iklannya gue download tadi. YouTube saya, IG saya cuma buat ngomongin kreativitas saya, gitu. Karya-karya saya gitu, karya saya dan teman-teman saya gitu deh. Karena kadang-kadang mikirnya nggak sendiri, rame-rame. Udah, kita langsung bacain aja question, pertanyaan dari teman-teman yang tadi udah nanya, tapi nggak saya bacain semua, beberapa aja. Question number 1. Nanyanya di itu apa? Indonesia apa? Bahasa Inggris. Apa tuh? Set, saya lap dulu. Maksudnya sudah mulai tidak jelas. Ya beginilah kita kalau lagi bikin komen. Ini saya nggak bohong ya, tuh. Kelihatan nggak? Tapi bohong. Enggak, ini mah beneran. Ini mah beneran. Kameramen baru ini ngikut ngomong. Ton, ton, pagar nungguin. Udah. Yang punya Andre kali gua. Hah? Andre punya. Jaro, gua nggak pakai Jaro. Oke, inilah yang dinamakan Sultan Rawalan. Sultan Pangkalan Jati. Ini mah Eton yang nggak ada, tapi itu banyak. Karena banyak orang-orang yang nyumbang gitu dong sih. Kayak abang gua nyumbang alat, nyumbang duit gitu. Kayak anak-anak nyumbang, kadang-kadang nyumbang sampah gitu, jadi meruh gitu di sini kalau maksudnya. Yang pertama saya bacain dulu dari ini, bacain dulu nih. Tangan gua basah bang, udah lagi. Yo, udah. Sama. Males amat punya anak gua ini. Buat teman-teman nih kalau misalnya di Instagram nongol di beranda segentawa, jangan pakai di apa namanya, jangan pakai diikutin, follow aja ya. Apa bedanya? Jangan diikutin, follow aja. Dari Dika Melody, Dika _Melody. Kagak ah bang, nanya mulu, kagak pinter-pinter ntar kita. Bagus dah. Dika, dibilangin baba lu ntar. Nggak tahu, malu lagi nonton nih. Malu lagi nonton nih. Lu kalau kagak mau nanya, ya udah nggak usah pakai lu tulis kayak gini, jadi merah-meruin aja. Gua baca paling pertama lagi. Dari Janda Farisi, JNDA, Janda kan? Bisa jadi kali ya. Tapi laki dah kayaknya, laki nih. Dijawab kagak nih? Ya lu kagak nanya. Kalau lu nanya ya gue jawab. Malih. Aduh. Sepi pikirannya. Next lah. Dari Julaiha _Supriyatna. Bang Supriyadi. Nanya dong bang, emang bener ya kalau kita beli kepiting kalau dipotong jadi kepotong? Salah. Jadi apa? Kalau dipotong kan dipotong, kok ya kepotong. Hah? Kalau beli kepiting dipotong, jadi kepotong. Nah, iya, bener tadi. Ya bener. Bener ya? Bener lu berarti Julaiha. Nanya dong bang, emang bener ya kalau kita beli kepiting kalau dipotong jadi kepotong? Ya bener. Bener, berarti bener lu. Bener, jawabannya bener. Hadiah di tangan pemenang. Enggak bang, tergantung. Kalau diiris kayak keiris. Iya, kata-katanya doang. Iya, gitu. Kalau kebuang? Kebuang. Dari IFN _freelance. Nah, kasihan ini dia. Iya. Nama freelance. Kalau namanya IFN _kartep, enak ya. Lumayan, kita bisa minjem duit ya kan? Karena bonusnya gede. Freelance. Freelance. Ya, kita kayak teman kita, Ojak. Ojak lagi. Dari Bang, kalau Bang Fikri saudaranya Abang Faki ya? Salah, adek. Soalnya apa, kalau di kampungan saya kalau saudara itu biasanya sepupu nyebutnya gitu. Kalau kamu tambahin saudara kanduang, baru saya bilang iya. Sapi. Oh, kandang sapi. Gede. Oke, lanjut dari Al-Rahman _12. Salam Bang dari Kebayoran Lama. Ini Bang, enak kan gua Nyuruh apa sih nanya nih? Bang mintain aja bawain. Ada yang mau nanya apa kagak? Salam bang, nggak apa-apa dah. Waalaikumsalam. Mantap nih Kebayoran Lama. Salam buat warga di sana. Bang, kirimin ketan ini tempe. Kemayoran di Bayoran. Ketan susu. Kebayoran. Itu Kemayoran. Iya. Orang nggak pernah jalan-jalan begini bang. Lanjut dari sini yang BM mulu. Nah, dari om _ don _. Ini sering nanya nih setiap gue bikin Q&A, bagus nih. Kasih Q&A, kasih giveaway. Ntar gue kasih hadiah lu. Callback. Bang, gimana sih caranya biar kita banyak ide buat bikin konten? Pertanyaannya aja kelas. Tepuk tangan dulu dong. Gua dong jawab. Gue juga punya konten sih. Mikir. Yaudah coba jawab dulu, Pri. Menurut pandangan lo? Gimana caranya? Iya. Sama sih, mikir bang. Maksudnya caranya biar kita punya banyak ide. Ya mikir, kalau nggak mikir, punya ide. Bener, jawaban yang sangat excellent, luar biasa. Kalau nggak mikir nggak punya ide. Iya sih bener. Ya, pertama mikir dulu. Ya. Bang, gimana sih caranya Bilang biar duit sama kopi. Nah, menduit sama kopi sama rokok. Inspirasi insya Allah dah buka. Bagus. Terjawab semua. Ini dari Eza _ Zaman. Rio bakal jawab nih ya. Bang, mau minta tolong. Ayo. Nih, Ayo. gua contekan gaji. Bang, mau minta tolong. Tolong lamarin. Jawabnya apa? Tolong iya, apa? lu minta tolong apa dulu? Pinjam duit gini. Kalau duit aja gampang. Ya, kalau minta tolong lamarin Susah. Oke, next lanjut dari Firdaus Elfat 7. Ada. Ada-ada aja lu. Bener dia. Bener. Bener. Iya. Kan tuh pertanyaannya gini. Ada yang mau nanya. Ada yang mau nanya. Dia jawab apa? Ada. Ada. Bener berarti dia ya. Iya. Dia paling bener. Bener, dia paling bener banget. Pokoknya yang kayak gitu. Dari Satrio Wahyu, ada bang. Nah, ini ikut-ikutan tuh. Mana lu yang nanya juga dia? Biar rame aja bang, yang nanya. Oh iya. Enggak, lewatin itu aja jawab. Enggak. Dari Alfaki _ FH. Bang, nggak ada giveaway baju. Nah, ini nih yang kita tunggu. Baju gue nih. Itu dulu yang kagak pakai baju. Bang, belum ada bang. Kita berdua aja dah, mudah-mudahan ntar ke depannya ada ya. Saya pengen, emang ada niatan gitu, kalau nggak bagi-bagi baju, pengennya sih sembako aja. Kalau baju, Paling 100k lah ntar baju. subscriber. Iya, baju PAUD tapi baju PAUD. Udah gitu dia udah subscribe, udah kelamaan ini 100k. Ada bang, pasti ada nanti, pasti ada. Dari siapa lagi nih? Nggak tahu. Lana Ristiawan, lokasi di mana Cang? Boleh mampir kagak? Kali masih ada kue nastar. Salam sehat selalu. Mantap nih. Jadi banyak yang keliru juga ya. Pangkalan Jati kita alamatnya, tapi bukan di Pangkalan Jati apa? Cinere. Cinere. Tapi ini Pangkalan Jatinya daerah Jatiwaringin. Kalau mau mampir silakan, tapi kabarin dulu gitu. Kalau situ nyampe, kita maksudnya biar buru-buru pergi gitu. Jangan ketemu. Kue mah ada bang. Kalau kue mah banyak, kue di sini wah, luar biasa kue sini mah. Kongguan di Siring Gina nggak ada. Dari Tenai. Tenai. Kalau titik bacanya apa? Dot ya? Dot Nation 021 _. Dia mana? Masih dot paling terakhir. Yang di bawah, bawah. Kapan nikah katanya bang? Woi, kapan nikah? Duitnya aja kagak, katanya nikah. Aduh, saya pacaran sama dia banyak yang gedek, gimana mau nikah? Ntar Ya. mudah-mudahan dah. Iya. Ya. Kalau ditanya kapan nikah, kalau nggak Sabtu Minggu. Saya kayaknya nggak bikin hari biasa, soalnya saya guru. Jadi biar guru-guru semua datang gitu. Insya Allah kalau nggak tahun depan, tahun ini. Oke, lanjut. Ini dari Betok, Pangkalan Jati 5. Betok. Abang ngebeting. Abang Cepat, cepat. Enak nih yang mujahid nih. Dari perasaan gue nggak enak ini. Dari Betok nanya, Bang, kru Tawala ada berapa sih? Banyak. Itu. Ya, ada yang Tahu kan bintang bang? Bintang mana? Di langit. Berapa? Tak terhingga. Anjay. Jadi kru Tawala yang resminya emang nggak ada sebenarnya. Tapi freelance semua. Gitu. Ayo ikut, ayo. Mau magang. Siapa aja yang mau ikut, mau belajar, mau berkarya, ayo. Tapi jangan Pansos. Kalau pansos sih udah pasti karakter setiap orang pasti pengen pansos, gitu. Pengen terkenal. Ada yang kelebihan bang? Ya ada yang berlebihan ada. Ada yang misalnya. Ada yang kayak gini nih cara kita ngejelas. Ini niat sih. Tapi tangan gue udah berkeriput. Sama dingin. Ya jadi Bang Betok, perlu tawalah tak terhingga seperti bintang di langit. Ya, jadi kita open buat teman-teman yang mau belajar, yang mau sharing, mau ngasih ide, yang mau ngasih ini, kopi. Iya. Tapi yang sering sih biasanya nih kalau udah masuk di Tawala, follower udah naik 200 lah minimal banget dah. Habis itu blokir nomor keluar dari grup biasanya. Atau enggak bisa di-kick ya? Di-kick sih. Iya, bisa di-kick lah. Tapi balik lagi kalau kita tujuannya silaturahmi ya, bukan tenaran ya. Iya. Kalau silaturahmi. Mau tutup IG, Bang? Hah? Mau tutup IG? Wah, kalau tutup IG enggak ada gua. Enggak, gua soalnya udah bikinnya udah bagus banget dari nol, Ki. Jadi kalau ada yang mau bayarin baru. Kalau nutup IG sih kagak. Tapi kalau ada yang mau bayarin ya kalau main BU ya kan? Iya benar. Apalah kayak abang saya tuh beli nggak pakai baju. Saya mau beliin. Saya juga ini nggak ada endorsean. Paling itu aja nanti kita bakal ada giveaway juga. Nunggu Bang Abdu pulang dari Malaysia karena dia masih ketahan di sana kan. Itu kan. Bener ya, Abdu ya? Iya. Paspornya hilang kayaknya. Kagak bakal balik itu. Bagi dia. Aduh. Jadi bakal ada tadi yang nanya giveaway, oke, terus yang nanya karantina pengangguran. Karantina pengangguran, kita ya karantina pengangguran. Iya, udah gitu aja, thank you banget udah ngikutin kita, udah nonton ini tanpa di skip-skip, tapi kalau yang skip mah jelas budak itu biasanya. Ya tapi nggak juga sih, orang males ya, nggak jelas ya. Thank you, jangan lupa di like aja, di like apa, nggak usah ditonton, nggak apa-apa, penting di like dah, di like. Komentarin, katain, nggak apa-apa, jangan katain, jangan juga deh, jangan katain. Di apa namanya? Itu kalau komentar jangan dihina doang orangnya, Bang. Jangan juga jangan hina. Kalau komentar jangan itu doang orangnya nggak apa-apa lah, kan gue nyuruh lupa ada di komentar biar orang. Iya, udah gitu aja. Kurang lebihnya mohon maaf karena kita emang sebenarnya lagi santai aja, have fun ya kan. Masih waktu liburan aja. Thank you banget udah ikutin. Tungguin lagi kita bakal collab-collab lagi dan bakal ada bintang tamu yang seru. Mudah-mudahan sih itu mah ya, kalau pada mau gitu, kalau kagak ya gini aja udah. Ya bang ini gitu aja, sekian dari Tawal-Tawalan, terima kasih. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe tuh, yang ada lonceng-loncengannya pencet juga gitu, biar kita makin semangat lagi berkarya. Oke gitu aja ya. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taruh. Ternyata mic-nya belum dicolok. Percuma dong kagak ada suaranya.